Hey ho, liebe Wolfsbrudis und herzlich willkommen zurück zu Tales of Berseria. Im letzten Part haben wir erfahren, dass unser Versteck angegriffen worden ist und wir haben den Sturmbrecher bekommen für Rukaru. Ja gut, er war jetzt nicht wirklich fein, er hat sich auch ein bisschen bewegen können, der Herr. Aber nein, ich bin der feine Prinz. Oh, ach Quatsch. アルトリウス様がここに? ああ。 大魔師たちが話しているのを聞いた。アルトリウス。特攻には付き合わんぞ。クーマたちの保護が先だ。古文書の解読もあとちょっとでできるし。分かってるわよ。裏の港から脱出する。ついてきて。気をつけ、王子殿。グリフォンに遅れたら置いていかれるぞ。分かった。オッケー。 Ist natürlich wieder fliehen, ne dann. So easy peasy, aber wahrscheinlich werden wir Arturis dann über den Weg laufen. Oder Melchior. Oder irgendjemanden. Mich nicht wundern. Aber Dial fehlt uns auch noch, oder? Na gut, jetzt ist ja kein Tier drin. Aber vielleicht haben wir Glück und er war auf dem Schiff oder ist schon wieder auf dem Schiff. Wir werden es wohl noch erfahren. Arturius muss Kamui benutzen. 聖霊のトップが自戒する危険のある術を使うとは思えんが。自戒の原因が術式の不具合ならば、どうしたまとて壊れるであろうが、大魔師の能力に起因するなら、徳藤どもはカムイを使いこなしてくるやもしれんぞ。となると、アルトリウスが使うのは、やっぱり、カノヌシのカムイか。聖種のカムイ。できるものなんでしょうか?いくらあの方でも。あいつはやるわよ。 じゃなきゃ、何のために聖種を復活させたの?ですが、相手は聖種。あいつは絶対にカノヌシを使いこなす。だからカムイなんてふざけた名前をつけた。相手が神様だろうと悪魔だろうと、自分の意志を貫く。それが同志アルトリウスよ。ベルベット。けど関係ない。神の力を手に入れようが、必ず殺す。 Wir werden sehen, ob er stirbt, wie er stirbt, etc. pp. Und ich fahre hier gerade richtig, als wäre ich betrunken. Das war knapp. Gott. Also ich bräuchte im richtigen Leben dürfte ich nicht so einen Teil haben. Halt, wo müssen wir hin? Wollen wir kurz auf den ländlichen Wachturm gucken? Was ist ja nicht viel Zeit. Wenn wir schon hier sind. Why not? Ist auf jeden Fall mal keine Truhe mehr, aber vielleicht hockt jemand oben drauf. Und würde ich echt ungern die Chance entgehen lassen, da vielleicht noch jemand mitzunehmen, falls jemand wirklich umsteht. Und hier ist niemand, okay. Aber ich meine, runter geht's ja wieder sehr schnell. Ich glaube, die 30 Sekunden oder Minute, die wir jetzt gebraucht haben, wenn überhaupt, ist auch in Ordnung. Angesichts der Länge des Parts, ja. Also ich meine, die sind ja meistens 30 Minuten lang mittlerweile. Ich gucke auch gar nicht, was ich 25 bin. Ich gucke mittlerweile noch bei 30. Aber ich glaube, das ist bei so einem langen Spiel, also RPG-mäßig, immer am besten. Mittlerweile. Yabaiyo, Fukuchou! Teki ga Banyeru Tiago ni kizuita! Teki no fune ga naseki ka kochi ni mawarikonde kitemasu! Sugu ni shikkou da! よかったね。みんな助けられた。逃がさんぞ、最下の剣士。メウィック、私に構わずバンエルティアゴを出しなさい。バカ言うな。あんたはどうするんだよ。 こいつらを叩く。サモナイト狙撃される。出航しろ。こっちは何とかする。スミスフィルドは別に入らないんだ。了解。
死ぬなよ。無茶言いよる。死ぬんじゃない、殺すなよ。Naja, im Prinzip führt sie sich ja selber. Statt auf die Tanks zu gehen, soll ich auf die DDs gehen. Für mich sind das die DDs, weil die haben weniger Leben. Der Tank ist in der vordersten Reihe. Haben wir schon den ersten Sieg. Ich glaube, den hat sie so leicht erwischt bei 20.000 Schaden.表の港へ行く。清涼の船を奪うんだな。そこには清涼が本陣を置いているはず。きっとアルトリウス様がいます。元々の狙いよ。でもカノヌシへの対抗策はまだ。特攻には付き合わんと言ったはずだ。付き合ってくれなんて頼んでない。私を利用してくれ。王子、安心してくれ。グリフォンは逃がしたよ。私を人質にすれば船を奪うことくらいはできるだろう。あんたには貸しがある。感謝なんてしないわよ。結構だ。この目にすがるしかなさそうじゃの。アイスンスファニシブガイスタッ。 OK。So, oh Gott, dieses Board ist manchmal. Artorius oder Artus erster Maxime? Okay. Halt, falsch, da lang muss ich. Wegen dem wird schwer. Hat aber funktioniert, Gott sei Dank. Richtigen Pixelabstand gehalten. ではないの。うん、それもだけど、ベルベット全然普通じゃないよ。もともと普通じゃないがの。マギル、わしに怒っても状況は変わらんぞ。今のあやつの殺気はまるで氷じゃ。同時に手負いの獣のように余裕をなくしておる。果たしてあんな状態で無事に脱出できるかどうか。ベルベットはずっと切り抜けてきたよ。今度だってじゃといいがの。しかしどんなものにも限界はある。絶対に折れぬ刀がないように、絶対に壊れん心もない。いざという時にどうするか今のうちに算段しておいた方がいいぞよ。いざという時。 Spannend, was du damit meint. Türen können ja richtig unfair sein hier.Denn sein Aufhalten die Gegner von hinten angreifen können. Oh. Nein, hat es also auch geschafft. Otte war frikreta yo da na. Banyeru Diago nara touzen sa. Masaka sonna. Nante koto.船を戻して。はあ？無理に決まってるだろう。古文書が最後まで解読できたのよ。事実ならカノヌシはもう。Dann ist bereits was erweckt。誰もいない。しめた。このまま港へ抜けるぞ。逃げるのか。アルトリウス様だけじゃなく、しぐれ！ダメだよ。そうだ、ここは彼らと交渉して逃走を。殿下はお下がりを。その者の目的は私を殺すことなのです。その通りよ。引くぞ、これは罠だ。
離して、なおさら助けなきゃ。そうはいかん。俺にとってもお前は切り札だ。僕は物じゃない。邪魔するならアイゼンだって倒していく。カムイじゃ私を止められないわよ。問題ない、切り札は別にある。その太刀オリハルコンか。すげえじゃねえか、初めて見た。ああ最高の太刀だ。素材はそうだな。だがよ、無感だ。騒がしいが。やぼ言うな、今日が乗ってきたとこだ。巻き込まれればお前でもただでは済まんぞ。ベルベットの相手はカノヌシがする。久しぶりだね、お姉ちゃん。ラフィベルベットの弟。こう来たか。そう、僕はライフセット・クラウ、そして沈めの聖主カノヌシ。嘘、なんでカノヌシが。やるなら覚悟を決めろ。こいつは敵だ。分かってる、こんなの前と同じ幻覚よ。全部食らってやる。白黒混ざれ。イナート67000 Leben。お姉ちゃん、そうやって今まで無理してきたんだね。黙れ、ラフィーの声で喋るな。ラッシュストレイク、白黒混ざれ。シェイドブレイク、ガンザン回れ。もういいんだよ、苦しみも痛みも僕が終わらせるから。この力、本物の聖主なのか。そう、この方が沈めの聖主カノヌシ様だ。でもなぜ、力は削ったはず。クーマをさらったことか。残念だがちょいと遅かったな。カノヌシ覚醒に必要なのはクーマが食らった汚れの量じゃねえんだよ。八つの質だ。鈍乱、傲慢、愛欲、逃避、利己、執着。お前たちがクーマを引き剥がす前にすでにそのうち6つは得ていた。あとはベルベットの中にある残る2つを得ればカノ主は完全覚醒する。血脈を通して吸い取るまでもないね。直接食べちゃおう。させるかよ。邪魔しないでよ、弱いくせに。痛い。全部幻だ。痛いよ、お姉ちゃん。うるさい、黙れ。お姉ちゃんは僕を殺すの？
僕はずっと苦しかったんだ。体が弱いせいで迷惑ばかりかけて、やっぱりお姉ちゃんは僕が消えた方がいいって思ってた。でもね、僕は敵討ちなんて望んでないんだ。だってそういうエゴこそが汚れを、ゴーマを生む元凶なんだから。だから僕はアーサー兄さんを手伝って沈めるんだ、この世界の痛みを。お姉ちゃんみたいな醜い汚れをね。醜い汚れ。覚醒したカノヌシは全ての業を鎮め、人を汚れを埋まる存在に変えてくれる。業を喰らわれたら俺は俺じゃなくなっちまうんだが、それをやるってことだろう。精霊から意志を奪ったように。だが痛みのない穏やかな世界が訪れる。人の意志を消すことがあなたの目的だったのですか。大魔師であるお前も感情のままに我らを裏切った。こうするしかないのだ。ゴーマのいない優しい世界を作る、それが僕の夢なんだ。安心して、この傷だってすぐ治るんだ、お姉ちゃんを食べればね。これは痛い、食われるぞ。だよ、私はずっとあんたのためにって、なのにこんなのって。ありがとう。だからこそちゃんと償わないとね。ずっと無意味にみんなを傷つけてきたんだから。ベルベット！邪魔が入ったな。けど体には取り込んだ。追いかけるよ。ただ家庭だけじゃダメなんだよな。それじゃ弾みでポッキリ折れる。私に言っているなら試してみるか。いいえ、待ってやるよ。お前とカノヌシのカムイが完成するまでな。どうしアルトリウス、あなたという人は。すべては計画通りです。王都へ戻りましょう、殿下。
が起こったんでふか。死脈に食われたんじゃよ。前にも同じことがあったでふよね。前とは違う。どうやら覚醒した金主は大地を器にしておる。今や血脈はあやつの体そのもの。わしは血脈の裂け目をとっさに感じたおかげで逃げられただけじゃ。じゃあベルベットたちは。賭けはわしの勝ち。そういうことかの。その通りだ。才能だけは申し分ないのだがな。お主がおるということは、ここは重要な場所のようじゃの。どけ。血脈のほころびを閉じねばならん。ビエンフ、裂け目を守れ。裏切りの剣はそれでチャラにしてやる。じゃが、逃げたら100台呪うぞ。ビーン！了解でこー。どうやら賭けに勝ったようでの。閉じられては賞金が回収できんのじゃ。わしに幻覚は効かんぞ。壊れたものは壊せまい。あの時はお前の心が割れた時点で術を止めた。指定の情けでな。だが今度は容赦せん。心が砂とカスまで完全にすりつぶす。Okay, Magilio war auf jeden Fall schon mal eine Schülerin von ihm. Kiga zuki mashita ne. Dou yara chimyaku ni torikomareta yō desu. Erenoa wa daijoubu? Minna wa? Watashi wa. Demo. Korosu. Korosu. Nani? Koroshita no ni?あの子が、あの子のために、あのに、憎い。私、無意味に、よくも、殺さなきゃ、死ね、死ね。ずっとあんななんです。起きたのね。行くわよ。ここを出て奴らを殺す。でも、カノノシはベルベットの幻覚だって言ってるでしょ。じゃなきゃ偽物、罠よ。ううん、本物だったらどうだっていうの。あの子が私を裏切ったってことでしょ。そんな奴を殺せないと思うの。なぜ、どうして。私がどれだけ殺したか散々見たあんたが。ごめんなさい、ベルベット。起きてラフィー、朝だよ。もうラフィーって呼ぶのやめてってば。子供っぽい。いきなり文句とは。調子いいかな。カノノシ！違うようです。今日はおとなしく寝てなさい。これは過去の幻。新しい薬が届く。ほら殺せた。当たり前でしょ、慣れたものよ。さあここから出るわよ、あんたの力で。けど早くアイゼンたちを探さないと。早くって言ってるの。いい加減にしなさい。いい加減にするのはあいつらだ。だってそうでしょう。殺してやる。
絶対に落ち着いてください。落ち着いて出口を探すわ。それでいいんでしょう。Okay, so viel dazu. Expedition, es ist mir wieder zurück. Persnickinseln. Neues Kostüm entdeckt. Badehose Eisen. Okay. Schade, dass Eisen gerade nicht da ist. Ich hätte mir die Badehose gerne mal angesehen. Ja. ベルベットはもう限界かもしれない。無理もないけれど。ライフセット、あなたは一旦私の中に避難してください。嫌だ。ですが、いつまたさっきみたいに。うん、分かってる。でも僕が逃げ出したらベルベットはもっと傷ついちゃうと思う。だからせめてそばにいたいんだ。ずいぶん頼もしくなりましたね。違うよ。悔しいけど、今の僕はベルベットのために何もできない。そんなことはありません。人は誰かがそばにいてくれるだけで救われる時があります。母を失った私もそうだった。エレノア、今はベルベットから目を離さないようにして3人で六郎たちを探しましょう。でも忘れないでくださいね。あなたのそばには私がいます。もちろんだよ。ありがとう。 Gut. Wirbels Augen scheinen noch normal zu sein bis jetzt. Auf jeden Fall haben wir jetzt einiges erlebt bisher. Spiel. Das ist jetzt an diesem letzten Abschnitt allein. Und ich glaube, das ist jetzt ein guter Zeitpunkt, das Ganze mal sacken zu lassen, den Part zu beenden. Und wir sehen dann im nächsten Part, wie es weitergeht. Wir dürfen gespannt sein. Ich bin gespannt. Luffy mehr oder weniger lebt, wie man es halt sieht. Bin ich echt gespannt, wie das jetzt storytechnisch weitergeht, weil Wevel scheint sehr gebrochen, sehr verwirrt zu sein und eventuell ausrasten wird, vielleicht zu einem vollen Dämon. Wir wissen es nicht. Oder wird es jetzt zum ersten Herrscher des Unheils komplett? Wir werden das auf jeden Fall noch erfahren, was mit ihr passieren wird. Und das, was Luffy dagegen tun kann. Ich bin echt gespannt, wie es weitergeht. Wir sehen uns auf jeden Fall im nächsten Part wieder und bis dorthin. Tschüss.